Dumelamba Swana Lumela, Dumelamba Swana Lumela, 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 Lumela. Amare Butsa Butsa Maso, Amare Butsa Butsa Maso, Amare Butsa Butsa Maso, Amare Butsa Butsa Maso. Dumelamba Kwena Lumela, Dumelamba Watu Lumela, Dumelamba Khata Lumela, Babiro Lumela, Lumela, Atsopo Lumela, Nde Lumela, Arekala Lumela, Lumela, Dumelamba Swana Lumela, Dumelamba Swana Lumela, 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 Lumela. Amare Butsa Butsa Maso, Ori Lumela, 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 Maso, Amare Lumela, Maso, Lumela, Maso, Amare Butsa Butsa Maso. Dumelamba Swana Lumela, Dumelamba Swana Lumela, Dumelamba Swana Lumela, Dumelamba Swana Lumela. Amare Butsa Butsa Maso, Totari Butsa Butsa Maso, Akalaga Lumela, Asara Lumela, Aye Lumela, Angolo Lumela, Akhata Lumela, Atawana Lumela, Aleti Lumela, Awuruti Lumela, Dumelamba Swana Lumela, Dumelamba Swana Lumela, Dumelamba Swana Lumela, Dumelamba Swana Lumela. Amare Butsa Butsa Maso, Amare Butsa Butsa Maso, Amare Butsa Butsa Maso, Amare Butsa Butsa Maso. Lumela, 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 Lumela. Atana like you will Elisa. Oh, Tana Motena. Atana like you will Elisa. Anaki Jona Wutujo. Anaki Sona Swana save. Totaki Sona Swana save. Amaki Jona Wutujo. Amare Butsa Maso. Lumela Swana Lumela. Lumela, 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 Batawana Lumela. We are
Magosi a rona go rogile baeng le batlhako re ba le ka nna morafe le ka nna magosi a ntsefafatse Bagaetsho ga ke amogele ope ba ba amogelang baeng ba teng ba tshwanetse go dira tiro eo nna ke tsamaisa lenaane ke a go kopa gore re simolole tiro ya rona ya letsatsi re simolole ka thapelo e le yona yang go nna ya setso mme Geli Motsisi o ka dira tse o tumileng ka tsona dikgosi tsa ka tse di tlotlegang morafa wa tlhako le baeng ba botlhe ba ba leng fa ba gaetsho re tlo rapela thapelo re tla e bitsa ka rre morefu motlhoki ke ena a tla re tshwarelang thapelo ya letsatsi o rapela morafi wa eso ya batlhako nna ke tla latlhela tshwarelegonyana ya evangeli so ke tlo bina sefela sa kgale metleng ya bogologolo ba Israele ba pholo setseka le madi a konya ka lefoko la madi tsaya mameja komni itlare ke bona matekele tolaga bantsi ba jaki mo
tsela itse o ka re le lapile ba gaetsho ke kopa gore le bashikena le bashianyana fa ke batla ba nne fale ba le binele le be se le ba shapa fa fatshe ba kotame fa fatshe ba suteleng bikinyana ke ba opelle o tsaba moya ka ho tsaba moya ka tsaba moya ka tsaba moya ka ho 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 tsaba moya ka tsaba moya rapelle amen ya leboga mmemetsisi batswadi puo ya ka ga e telle puo ya ka ke thapelo a re tswale mate re emeng ka dinaong re leboge modimo ke a leboga batswadi ba ka tsatsi le ke letsatsi le monate jaanong a re lebogeng pitsong la ntate pitsong la mora pitsong la moya o galalelang bonkoko bontatemogolo badimo botlhe badimo ba batlhako phiremaneng ya letsatsi ke a le mema ke yo ngwana ya rona e bonkgosi ya rona molotšwane o phutile morafe ke yo o fopela ga lona bonkoko bontatemogolo badimo botlhe go go le tsamaeng le ene gonne ga le tla le ene sengwe le sengwe o tlo se kgona wena modimo o ka le godimong tata rona re a rapela phiremaneng ya letsatsi modimo ke bao batho ba gago modimo setšhaba sa gago ke seo tate go ko se etelele pele o tsamaele sone gonne modimo o gona sengwe le sengwe seo se akangwang ke kgosi ya rona e tlo kgona go nna modimo o ne o tla bo le teng mo sengwe le sengwe seo se akanyang modimo modimo o maatla modimo o mosa modimo o mautlwela botho ko keresete wena qobošiana fikela botshabelo re ya go mema phirimaneng ya letsatsi re etelela pele tlase go tsotlhe tseo re di etsang le yone mosebetsing wa letsatsing tata di ya o baya pele ya gago bitso ke la ntate bitso ke la mora bitso ke la moya o galalelang amen tata ga dilo molefatsheng mo lefatsheng a ga diragala a le godimong re ka gompieno bogolo ba rona ka letsatsi le letsatsi re itshwarela melato ya ka re itshwarela serogala mathelo mo re gola mo o šilemo go na bogosi bo ke ba gago le thata le kgalalelo le ka bo senang bokhulu amen le lebile masa asa ka nako ya kora 2-3 phakela go ne go na le mokgwa o batho ba na ba sa o tlhaloganya ke bala ko Exodus 14:14 haleluya
didimalang fela morena o tla lo tlhabanela ha bosa bo lebile o sa go sia lefatshe la Egepeta Farao o tsene mo tsietsing ya boroko banna le basadi ba role ba rwetsana ba kgothakgothwa ke lenyoloi le kgothamoshe la re nako ya go fuduga mo lefatsheng le e setse e fitlhile lentswe le ke le utlwang ke le le reng kana Farao na le mo tsietsing ka lebaka la gore ene o na buisa batho ha e le ka diphephe mara kopana le motho ya morapedi ya bitswa leina la Moshe a rapela modimo a phela letsatsi la tšhaba letsatsi la Malaki Hallelujah la tšhaba letsatsi la Malaki e be ga utlwagala ka ro morafi o a tshwara boroko bana ba binela ko tlase ba lona ba ratang go phela motlapeng wa Jesu e gopola tsietsia tsela e isang ga imuso bana bona le thapelo e ne ba rapela gararo ka letsatsi ba laletsa modimo ya ba bopile o bolla ko lefatsheng la mahlomola go ya lefatsheng la tshepiso modimo a tlonofang gona le mosadi le ke mo ratang ka rubona ya nna bitsa ka lebitso la Miriam ene e ne le kgaitsadi ya Moshe go na bina sefela se se reng re rata ha rika ka bona ha Jesu soresa ha tila haleluya ona sa ibile ko tlase ona ibile la ko dimo le bakaile gore farogano ba utlwa re rata ha rika ka bona wena Jesu soresa sa tila haleluya aba emela we letsa ka phala parara elona batho haleluya akho haleluya alengkuti ga ka bele emeletse a gona motho a ka se ka tloka emediša ke phala a re tsela ya gago e tlhogonolofaditše se ba ifa mošaba tseleng e tsamayang ka lebaka la re tsela ya gago e siamisitše o na le lere la le tshotse la phemelo la o samankalong la bulankala la lewatle le lešhibidu bana ba Israele ba tseba o tshela le ba Egepeta bona ba felela ka rometse ba metwa ke metsi le dikgosi tsa bona lentswe ke le le reng didimala fela morena o tla go tlhabanela tsamao sa ba ifesepe ka lebaka la gore ka roleto modimo a phela o ntshitse batho a ba ntsha ko kgakala a ba tlisa lefatsheng la Mabiskrala bana beso ba rategile batho bana ba leteka gore dipogisego a ba temoša a ba ntsha ba tsamaya be ba phela modimo a tlhonolofatse lebitso la modimo le bokwe haleluya letsatsi le etla tsatsi le beilweng ke morena tsatsi le etla tsatsi la Malakia tsatsi le ka lona re tla itlhola gore a re tshwailwe ka madi a kwang gore a re tshwailwe ka lentswe la Moshe la re tsamaisang ka lona
le ka lerato modimo a tlhonofa o se semphethe wena ya ratega yomo aleluya sisa sisa semphethe lenase emphethe Jesu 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 muranache batake murabela awela eluna elava awese empete Jesu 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 oh Jesu ke murabela murena oreha bela Sisa, sisa, hallelujah. Mane bonke uNkulunkulu ophila nkibele komra. Akila mogamodimo o re beile mfa. A di segofatso di tlhogolofatso di re fologela ba botle. A modimo a thibe maso le dintelo le disefo batšha tswang ko strateng tswang mo matekwaneng tswang mo bojalweng tswang mo dilong tse di sa siamang sa ba lesuke leo o bitse modimo o phelang tswang ko dilontšheng le tsena sekolo kopana le modimo wa moše o nna utlwa fela a laelwa moše a sa belele batšha emelela le tswang mo tseleng tse di sa siamang batšha tlogelang go bolana batšha utlwang batsadi ba lona go na le lentswe le ka tšeko go na le lentswe le re go gopotswa gae go batho ba tswang ko teng le tletle le utlwa le lona moradisi ke a go leboga amen ra go leboga Motlukule Scoop. La sabat. O ka re ka tlhola mo Scoop Motsega Road. Sa tlhola sella Motsega Road. Ra tlhola mo Scoop Motsega Road. Re tswela pele ka lenaane la rona. Re tswela pele ka lenaane la rona bagaetsho jaanong re tsena mo tirong ya letsatsi leno. Nna ke nna motsamaisa tiro ke bidiwa Moloko Khaswa go na le microphone o senyang dilo fa gaufi fa ke tsamaisa tiro e le mo councilor Manketung Kotswe maina a rona ga kwa dia sentle o councilor la go lenaka ala go siama lenaane le le tsanang ra itse rona kwa sa tsentse re sine ke gore a morafe le setšhaba se se leng fano fa se amogelwe le go kopa ntlo ya segosana sa kgotla ya batlhako ba matutu go tla go dira tiro eo re ra mokgadi se mphanse sa gore ke dumedise batlhako ba gaetsho dumelang batlhako kana e tshwantla re morututsa le ka gore ya le se gore le nna matlhakatlhaka re mo boitumelong a re nne matlhakatlhaka dumela motlhaka yaka tiro ga se kalo ke nyenyane fela ya go le amogela lotlhe fela fa mme a ke re pele ke le amogela ke re maikaelelo a tsatsi le la ka tenole ke gore re se ke ra phalwa ke perekise ga e ka ke ya re o yetse perekisi wa fitlhela e entse diapole perekisi ke perekisi yaanong batlhako re batla gore re eletsa batlhako le ikitse gore le batlhako se tsamaye le kopisa ka kwa ntela re tlela diapole le dinamune mme le diperekisi le batla gore setso sa rona se tlhakatlhakane ke tsena mo go ya metiro ya go amogela baeng ba ba lefa tiro ya mofuta yo la tla kwa kgotla la go batla go itse gore ke tiro ya mofuta mang la tlhalosediwa mme ka tsone lefa go tla go tsaya karolo mo go yona ka boitumelo ke amogela rona batlhako go tswa foo ke amogele lefapha la ka tswana lefapha la sports arts
and culture. Le setso a le a ikitse batako. A really berekisi a le diapole. A la ikita le itse culture ya rona. Mme ke solofela gore tla ba bontsha ra ba welcome gore ba e ba le teng ka tsatsi le ka tseno go tla gore e tleletse. Ke sa le bale go amogela ba ba tleng fano go tlo bona gore tiro e ya ka jeno e tsamaya ka thello e leng ba security ra la amogela le lona ke ba sepodisi bao. E be go tloga foo ke amogele ba ba tswang kwa lefapheng la maphelo ba ba leng fana go bona gore ke se ke